Ah, nèka bukti seperti itu. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem nerrossaghi ayat, "Fihi ayatun bayyinat." Fihi maqamu Ibrahim. È dâlem, è Mekkah nèka, kottha Mekkah nèka, nèka bânnya' ayatun bayyinat, tandhâ-tandhâ kakobâsaan Allah. Al-Qur'an, è dâlem Al-Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi, "Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim." Allah Subhanahu wa Ta'ala ajhâlessaghi bahwa pertama bait atau pertama tempat sè èbâdhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è muka bumi, è muka bumi untuk èghâbây tempat ibadah, untuk èghâbây tempat beribadah sadhâjâna manossa, èngghi ka'dinto adâ' laèn Mekkah atabâ Baitullah, Ka'bah. Lalladzi bi Bakkata mubaraka. Bi Bakkah, bi Bakkah, aropa'aghi Mekkah. Dhâddhi tempat pertama sè la èbâdhi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk èghâbây tempat peribadahan nèka Ka'bah. Ah, mangkana akadhi sè ampon èjhâlessaghi bahwa pondasi Ka'bah nèka bangunan bânnè Nabiyullah Ibrahim sè aghâbây. Mangkana Allah è dâlem Al-Qur'an adhâbu, "Wa idh yarfa'u." Bân è bâkto yarfa'u, ngangka', ngangka' ko' nerrossaghi. Sè maksod ngangka' ko' nerrossaghi pondasi bangunan èpatèngghi. Dhâddhi, manabi pondasi, ampon malaèkat sè aghâbây pondasi, pakonan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna Mekkah aropa'aghi tempat untuk èghâbây peribadahan. Ah, bukti nyata mangkana sadhâjâ manossa sè mengakui bahwa tidak Tuhan kecuali Allah, bârâ' tèmor dâjâ lao', sadhâjâna kodhu akiblat ka Ka'bah nèka, ka Baitullah nèka. Sè bâdâ è bârâ' kodhu adhep ka Baitullah, tèmor kodhu adhep ka Baitullah, dâjâ, sadhâjâna kodhu menghadap Baitullah. Ah, nèka bukti seperti itu. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem nerrossaghi ayat, "Fihi ayatun bayyinat." Fihi maqamu Ibrahim. È dâlem, è Mekkah nèka, kottha Mekkah nèka, nèka bânnya' ayatun bayyinat, tandhâ-tandhâ kakobâsaan Allah. Allah mon adhâbu, kan bârâmpa ayat Allah è dâlem Al-Qur'an adhâbuwâghi, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min azwajikum azwaja." Terus, surat Yasin, "Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyah, wa ayatul lahum." Aro Allah Subhanahu wa Ta'ala ngabâlâ. Iyâ, tandhâ jhâ' mon kakè ta' parcajâ jhâ' engko' Pangèran. Iyâ, tandhâ jhâ' mon kakè ta' parcajâ jhâ' engko' Maha Kowasa. Engko' ta' bhuto apa, engko' ta' bhuto aleman, ta' bhuto ibâdâna abâ'na, engko' Maha Kowasa. "Wa ayatul lahumul ardul maitatu wa ayatul lahum anna hamal." Bârâmpa ayat Allah adhâbu, "Wa ayatul, wa ayatul." Bahkan è ayat laèn kadhâng, "La inna fi dzalika la ayatin." Jârèya kabbhi menunjukkan Allah Maha Kobâsa, Allah Maha Kadhibi', Allah Maha Raja di Raja, Allah Rabbul Alamin. Nèka sadhâjâna aparèng apa, aparèng onèng otabâ ngabâlâ ka bulâ bân sampèyan nèka, sadhâjâna nèka Allah sè ngator. Sadhâjâna nèka Allah sè Maha Kobâsa. Laèn adâ' bisa. Laèn adâ' bisa. Ah, buktèna apa? Pertama, ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Maqam Ibrahim. Ah, nèka bukti kakobâsaan Allah. Maqam Ibrahim. Maqam Ibrahim, napa tempat pija'na Nabiyullah Ibrahim è bâkto abângon Ka'bah. È bâkto abângon, apa tandhâ kakobâsaan Allah è maqam Ibrahim? Bânnè lempong, kan? Bânnè tana lempong sè èdhâddhiyâ Nabiyullah Ibrahim. È bâkto Nabiyullah Ibrahim èpakon bân Allah, patèngghi Ka'bah jârèya, bân pottraèpon Nabiyullah Ismail alaihissalam. Nabiyullah Ismail tokang ngangko' bâta, Nabiyullah Ibrahim sè, anu, apa, nyabâ' bâta. È samponna tèngghi pon, nèka la cokop aslina. Bângonan la tèngghi, cokop. Ah, Nabiyullah Ibrahim nèka, anu, mon èpakon Allah, mon èkèra'aghi ghi' korang, anu, korang parjhughâ otabâ korang pas, korang pantes, ghi' dilanjut. Artinya, sèngghâ marè la ta' dhugghâ pon cokop, tapè Nabiyullah Ibrahim ghi' arè ghi' korang tèngghi rè. Ghi' korang tèngghi padâ bân sampèyan mon aghâbây compo'. Kan mon tèngghi kan ghâghâ, mon pondasina enga' kèng ghâghâ. Arè Ka'bah rè, penghadapna manossa saalam rè. Bângon dâ'-pandâ' dâremma. Dhâddhi Nabiyullah Ibrahim sajân semangat polè mundhut bâto untuk èghâbây, sakèng mangkèn apa? Èghâbây tèghâ apa andhâng, èghâbây. Lho, subhanallah, jârèya. Allah menunjukkan kekuasaan Allah. Bâto sè ghi' bhuru la. Karena bâto sè èghâbây ghâ' tèghâ, èngghi mon èdâ' sakalèyan. Jhâ' nèka masang bâto, èdâdâ' malolo. Èdâdâ' malolo, goyang. Karena goyang, bâto ghellâ' enga' kèng, apa, enga' kèng èpalembu' bân Allah. Sokon ghellâ' sèngghâ sèghek. Sokon Nabi Ibrahim sèghek nongko' ka bâto. Bâtona bisa enga' dhâddhi lempong. Apa nèka kehebatanna bâto, apa kehebatanna Nabi? Bhunten. Allah kèng nampa'aghi. Nampa'aghi Allah sè Maha Kobâsa. Bâto ghâli rè kan, bâto ghâli. Tapè kalabân kakobâsaan Allah, alampat padâna Nabiyullah Ibrahim. Bân nèka aberri', apa, aberri' pangaonèng ka orèng sè hadir, sè nèngalè ka rassa'aghi, sè nèngalè ka maqam Ibrahim, lampat padâ moljâna orèng molja nèka. Lampat padâ moljâna orèng molja sè abângon pondasi èpakon Allah nèka. Rèya parjuwanganna Nabiyullah Ibrahim alaihissalam bân pottrana sè abângon Ka'bah. Mon mangkèn kan, amit, mangkèn mon terro abadi, yâ, mon terro abadi orèng ngangghuy ingin diakui sebagai pahlawan, diakui pahlawan nasional nèka. Tapè kan Nabi Ibrahim ta' mèkkèr nèka, Pak. Allah sè mengakui. Manossa bhurung molaè dhâri generasi Nabi Ibrahim sampè' mangkèn sadhâjâ paham. Arèya padâna Nabiyullah Ibrahim, bah, arèya bukti nyata bahwa Nabiyullah Ibrahim sè abângon Ka'bah. Arèya penghargaan Allah. Berarti diabadikan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan bânnè rokon tempat pija'anna sè diabadikan bân Allah. È Al-Qur'an bân Allah ècarèta'aghi kabbhi. Sehingga manossa sampè' kiamat dengan sè agama Islam onèng sejarahèpon Nabiyullah. Jadi ghi' korang dâ'remma Allah, apa nyamana, ngabâlâ la, ngabâlâ jasa besar atau kalakowan bhâghussâ Nabiyullah Ibrahim. Dhâddhi, mon la ta' pandang terro nyalem nèka, terro nèka, terro nèka, la kan jus molos untuk Allah, bân Allah èditampakkan. Bân Allah èditampakkan. Nèka bâdâ sabâgiyân dâ' nèka. Dhâddhi, bâdâ orèng la kan la beramal bânnè kèng paddhângnga ka orèng, ta' terro èkataowan orèng. Karena Allah lebur, Allah menampakkan. Ètampa'aghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka mertung, makom Ibrahim. Bâto bisa lembut, bisa lembut, bisa, èngghi bisa apa? Èngghi bisa lembut, padahal bâto nèka sè tong. Nomor dua, coba carètana aèng Zamzam. Molaè dâri Nabiyullah Ibrahim alaihissalam, bârâmpa èbu taon. Jhâ' nèka ka generasi Nabi, Kanjeng Nabi bhâi la, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. 1400, berapa? 1447. 47. Padahal Nabiyullah, dâri Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ka Nabiyullah Isa, bâdâ sè adhâbu jarak 700 taon, bâdâ sè adhâbu 600 taon. Nabiyullah Isa nèka, nabi terakhir dâri Bani Israel. Nabiyullah Isa ka Nabiyullah Musa, bârâmpa polo taon, bârâmpa èbu, bârâmpa atos taon. Terros sampè' ka Nabiyullah Ibrahim, kakè moyang nyata, bârâmpa èbu taon jhârân. Tapè Zamzam sampè' mangkèn bânnè sakampong sè nyello', saalam. Saalam sè nyello' aèng Zamzam, tapè sampè' mangkèn. Ghi' korang tandhâ dâ' remma ka kahebatanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba congo' somor sampèyan sè compo', sè Madhurâ. Enta' karo ghun karè carèta ghi. Arè lambu sakampong nyello' dâ' enna' kabbhi. Lah, sètèya? Adâ'. Ghemmet. Tapè nèka Allah menampakkan, ngabâlâ ayat-ayat, arè tandhâ kahebatanna Allah, tandhâ kobâsaan Allah, tandhâ. Sè palèng anu polè napa, nampa' kakobâsaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kottha Mekkah, Mekkah nèka bânnè kottha. Kottha nèka bânnè kottha lambâ', bânnè. Èbâkto bân Nabiyullah Ibrahim alaihissalam sè è bâkto mator ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Abdhina nyabâ' pottra abdhina inda baitikal muharram, inda dzi zar'in la," ya, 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 udah. Bâdâ ayat. "Biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram." Ya Allah, abdhina nyabâ' pottra kacong abdhina, kacong ghi' mèra nèka. Nabiyullah Ismail alaihissalam ghi' mèra, èbhun ghun marè melahirkan nèka. Dâri Palestin èghibâ ka Mekkah. Ta' onèng anu, ta' onèng tempat, kono Baitullah. Jhâ' Mekkah èpakon berangkat ghibâ ka Baitullah, ka Mekkah. Èghibâ. Mangkana è bâkto nyabâ' Nabiyullah Ibrahim, dhâbuna, "Biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram." Ya Allah, bulâ nyabâ' kacong bulâ bân èbhun biwadin, è lembah, lembah. Bânnè kottha. Bulâ nyabâ' kacong abdhina bân rajhi abdhina di lembah. Ghairi dzi zar'in, adâ' men-tamenna. Arèya. Tapè inda baitikal muharram, semma' bân tempat sè dimulyakan bân ajunan, semma' bân Ka'bah rèya. Lembah, alas. Sampèyan la onèng mon alas, tapè kakobâsaan Allah Subhanahu wa Ta'ala mangkèn dhâddhi napa? Kottha palèng ramè sadhunnya dikunjungi. Bârâmpa juta orèng akompol è arè Arafah. Bârâmpa buwâ. Adâ' buwâ-buwâ è Mekkah, tapè sadhâjâ buwâ bâdâ è Mekkah. Jadi apa ta' cokop dhâddhi tandhâ kahebatanna, kakodratanna Allah? Kakodratanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iku sadhâjâ, napa jhâman, Allah Subhanahu wa Ta'ala ngabâlâ, ngabâlâ, ngabâlâ. Maka, è dâlem, napa jhâman, è Mekkah nèko bânnya' keajaiban-keajaiban sè anuduhaghi tentang kehebatanna, tentang kakodratanna, kakobâsaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka, biwadin, lembah, adâ' wa'-buwa'an, coma makmur kaya luar biasa. Berjuta-juta orang berangkat dâ' ka Baitullah Mekkah, dâ' ka Ka'bah nèka, dâ' ka kottha Mekkah. Terros, tentang kehidupan, kehidupan sè kedua. Nabiullah Ismail bân Sayyidah Hajar. Mangkana bâkto èsabâ' bân Nabiullah Ibrahim, Nabiullah Ibrahim palèmana abâliyâ ka Palestin, sè Sayyidah Hajar adhâbu, karna orèng binè' soleha nèka, orèng binè' soleha dâri Palestin, ma', bâdâ sè adhâbu ngangghuy burraq. Tompa'an Nabiullah Ibrahim dâri Palestin ka Mekkah, dhâggi' dâri Mekkah ka abâli polè ka Palestin, ka Syam, nèka ngangghuy burraq, ngangghuy burraq. È bâkto, karna orèng binè' soleha, èghibâ bân lakè bân ana' nèka ta' atanya, Ma'. Dâmma, Ka'? Ta' atanya. Ta' atanya, apana ma' èpakon, sampèyan tarèk polè, tarèk polè carèta nèka. Nabiullah Ibrahim sebelum Sayyidah Hajar arajhi, pasèra? Arajhi Sayyidah Sarah, sapopona. Wanita palèng, apa, palèng cantik è zamanna. È zamanna adâ' rèng binè' lebbi cantik katèmbhâng Sayyidah Sarah. Sapopona Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Coma anè nèka ta' aghâdhuwân katoronan. Sampè' seppo. Bâdâ sè adhâbu sampè' 120 omor, bâdâ sè adhâbu, Sayyidah Sarah 80 taon. Pokokna sampè' seppo ta' aghâdhuwân katoronan. Akhèrra èpakon abinè polè bân rajina nèka Sayyidah Hajar. Sayyidah Hajar. Budhâk dâri Mesir. È bâkto hamil, è bâkto hamil, pas bâbâr, pas tamburuwân. Sayyidah Sarah nèka tamburuwân. Karna tamburuwân, bân Allah èpakon pinda, èpakon apinda dâri Palestin ka Mekkah. Tapè bâkto èsabâ' nèka lho, nèka hebat orèng binè' soleha. Kacong ghi' mèra, èsabâ'. Nyosong ghi' nèka. Èsabâ', Nabiullah Ibrahim ta' adhâbu, palèmana polè ka Palestin nèka. Akhèrra dina' dâ' iyâ, engko' tugas dâri Allah. Kan ta' adhâbu Nabiullah Ibrahim bilâ apa nyama èsabâ' ta' tolè dâ' kan palèmana. Bilâ palèmana ètabâng bân Sayyidah Hajar. Ka', amarakallahu bihadza? Allah ta' sè makon ajunan bulâ èpakon nenneng kanto bân kacong. Alas nèka. Bânnè èpakon dânto sèngko' dâ' iyâ engko' ghi' abâliyâ. Bânnè, nenneng dinna' ghi selamanya. Nèka rèng binè' hebat. Ma' ta' diabadikan ongghu è Al-Qur'an bân Allah. Bahkan ma' ta' napa nya, ma' ta' diabadikan sebagai rukun haji rè ghâllu. Jhâ' parjuwanganna rèng binè' nèka dahsyat ongghu. Ghi' ana' ghi' bâji', èdina'aghi lakè', lakè' ta' ngabâlâ ka kamma. Cokop, "Amarakallahu bihadza?" Allah ta' sè ngakon ajunan ka untuk dâ' nèka. Bulâ èdina'aghi nèka. Bân kacong, èlembâ. Iyâ, alas nga' nèka. Dhâbuna Nabiyullah, "Na'am." Pas rèng binè' soleh nèka pas ajâwâb, "Idzan la yudayyi'anallah." Mungkin Allah sè makon, Allah ta' mungkin menyia-nyiakan sèngko' bân tang kacong. Ah, nèka jâwâbbhâ rèng binè'. Rèng binè' soleha orèng la bânnè karo ghun wali nèka. Bânnè karo ghun rèng binè' wali nèka. Rèng binè' luar biasa nèka. Kaimananna, kasabbhârânna, kata'atanna ka lakè nèka. Akhèrra ghânèka kehidupan. Ècarèta'aghi bi' ulama, saarè, 2 arè, karna karo ghun nyambi korma, nyambi aèng, sabâddhâ. Bilâ la aèng sajân ghemmet, korma sajân ghemmet, Ma'. Rèng binè' nyosoè, amèn. Rèng binè' mon nyosoè, dhujân dhâ'âr napa dhujân dâna? Dhujân dhâ'âr. Biyasana dhâ'âr du kalè, mon la nyosoè bisa tello kalè. Karna èkaduwâi. Bâjângaghi, mon sampèyan korè, akhèrra bingung, bingung Sayyidah Hajar nèka lho. Sè dâri Sofa ka Marwa, dâri Marwa ka Sofa. Ghunjar-ghânjhâr. Ècarèta'aghi bân Allah. Bahkan bânnè karo ghun ècarèta'aghi. Wajib kakè mon haji kodhu dâ' iyâ. Malè tao rassana dâlem Sayyidah Hajar. Wah, berat ta' berat parjuwanganna rèng binè' itu. Dasar, Ma'. Akènca' sala nyarè aèng, akènca' ghi' mèkkèr ana', Ma'. Mèkkèr kacong sè rèng-cerrèngan. Mèkkèr kacong sè rèng-cerrèngan. Tapè ghânèka kakobâsaan Allah polè. Allah nampa'aghi polè kakobâsaanna. Bilâ ghunjar-ghânjhâr sampè' pèttong kalè. Toron dâri kamma, Mas? Sofa ka Marwa nèka sakèng dâri kantor ka kamma? Ka Kerrèyan, pasar? 400 meter. 400 meter pèttong kalè nèka. Sèttong, du, akènca' nèka. È bâkto nèka 400 meter sè pur ana' rèng-cerrèngan, Mas, adâ' aèng, pon. Èsosowa ta' kalowar, pon. Bâjângaghi, pon, bingung orèng binè'. Tapè karna kalabân kasabbhârânna rè, lho. Sayyidah Hajar akhèr bilâ pèttong kalè, Mas, aèng nèka, Mas, memancar. Memancar. Teppa' bâdâ sè adhâbu, bâdâ Malaikat Jibril alaihissalam aghâppa'aghi bâng-bângnga ka bhumè jârèya, pas memancarkan aèng è seddhi'na Nabiyullah Ismail sè rèng-cerrèngan nèka. Akhèrra Sayyidah Hajar adhâbu, "Iyâ, èdina ta' bulâ mondhut aèngnga." Padahal nèka lebbu ghellâ' rè sarana aèng. Artèna, mon bulâ sampèyan kan angghep oli maridho èlmona. Ah, jhâ' karo ghun sè ngènoman. Dhâggi' la amèt. Tapè rèng binè' soleh nèka ghi' atanya ghâllu, "Iyâ, èdina ta' bulâ mondhut aèng." Lho, la anu bân anu, akhèrra ècello'. Bâdâ sè adhâbu, apa, aèng ghellâ' aghili ka èkempo. Bân Sayyidah Hajar èkempo. Mangkana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam è bâkto nyarèta'aghi sejarah nèka, Kanjeng Nabi adhâbu nèka, "Rahimallahu umma Ismail," mandhâr Allah aparèngana rahmat dâ' ka èbhuna Nabiyullah Ismail. Apa napa? Aèng Zamzam sè èpapolong. Jhâ' sakèng ètoro' ta' èpapolong, ta' èkempo. Dhâddhi laotan jhâ' nono. Ta' kèra dhâddhi kottha. Dhâddhi laotan jhâ' nono. Èpakempo, èpakempo. Zamzam, bâdâ sè adhâbu Zamzam ko' bânnya', bânnya', bânnya'. Aèng Zamzam nyamana. Dhâddhi nèka tandhâ, tandhâ ka kakodratan Allah, kakobâsaan Allah. Ah, mangkèn kesimpulan. Terakhir nèka kesimpulan. Allah è dâlem Al-Qur'an kèngèng, ayat, "Wa ayatul lahum, wa ayatul lahum." Nèka anu ngabâlâ ka bulâ sampèyan, ta' cokop, ta? Ghâbây tandhâ jhâ' engko' Pangèranna abâ' sè Maha Qadir, sè Maha Qadiron, sè Maha Kobâsa luar biasa. Mangkèn bulâ sampèyan dâ' nèka. Dâ' remma, napa nyamana, dâ' remma sè andi'â kayakinan otabâ kamantowan iman, sampèyan nèka sampè' dâpa' ka ayat, "Wa kafa billahi waliyya, wa kafa billahi nasira, wa kafa billahi syahida." Bârâmpa ayat Allah. Cokop Allah, cokop Allah la, cokop Allah. Artèna jhâ' buwâng ngambuwâghi bhârâng salaèn Allah, cokop Allah. Mon la orèng dâpa' ghânèka, ngghi. Orèng mantep, tennang, ghi jhâ' la ampon Allah. Amin. Jâ' ghâmpang-ghâmpangan. Sampèyan misalnya kaya, kaya andi' kasus misalnya, nobro' orèng, otabâ ananjân orèng, sampèyan tennang napa bhunten? Hah? Tennang. Bârâmpa sè lowongnga? Lecet. Beri, beri, beri. Bahkan apa bâdâ kasus sampè' noro', sampè' ka hakim, ka hakim persidangan. Mon nèngghu pèssè tennang ta' tennang? Tennang. Ma' tennang malolo sampèyan. Pèssèna bânnya'. Mungkin pertanyaanna, mon Rabbul Alamin bâdâ è sampèyan, ta' tennang? Allah bâdâ è sampèyan. Maka ènèka sè èsebbhut è Al-Qur'an, "Ala inna auliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Kèngèng kekasihna Allah, artèna orèng sè lekkas betul-betul cinta ka Allah, atau orèng-orèng sè lekkas betul dicintai Allah. La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Adâ' rassa tako', bahkan kobâtèr-kobâtèr adâ', Pak. Tako', sossa, ghemmet. Ya, ya, sè buru. Wa kafa billahi nasira. Orèng mon la kaya, lemma kan bâdâ rèya. Wah, ghâmpang. Toron, anu, ghâmpang. Pokokna ghâmpang malolo. Ghâmpang, ghâmpang. Pertanyaanna, sabârâmpa arghâna Allah mon èbhândhingngaghi bân pèssè? Mon la berpegangan bân Allah, bân ongghuwân dâ' kan, pamantep sampèyan, sampèyan andi' Rabbul Alamin. Sampèyan andi' Allah, dâ, andi' Pangèran sè maha, artèna jhâ' ter-kobâtèr, jhâ' ko-tako', cokop Allah. Sè pentèng abâ' ajhâr mateppa' koro. Mateppa' abâ' aibâdâ ka Allah. Koro nèka kuncina, mateppa' abâ' ka Allah, ka Allah, ka Allah. Sampèyan mon andi' sanjhâta sajân bângal ka orèng, kan. Andi' silat sajân bângal. Mon andi' Allah, masa ghi' korang? Wa kafa billahi wakila, wa kafa billahi. Ya, tapè intina kan, dhâddhi Allah ngabâlâ. Pangèran abâ' qadiran. Pangèran abâ' sè maha kobâsa, wa ma dzalika 'alallahi bi aziz. Adâ' bhârâng malarat, adâ' bhârâng rowet dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah.